Abang. Bang. Sini bawa bolanya tuh. Main apa? Trampolin. Bawa bolanya. Pusing. Pusing. Nah. Wah. Jadi beneran nomornya. Kasih tahu nenek, nenek aku nih. Pokoknya lu kasih lihat lah. Ya, ini tempatnya gede. Oh, ada. Ada mana ada cuma satu ya? Eh dua no. Hah? Jauh amat ya tadi mah. Punya ke sini. Udah sana. Yang tinggi dong bang lompatnya. Yang tinggi ya, di rumah aja tinggi di rumah. Nah, gitu. Celeng. Ngaso, ngaso, ngaso. Ngaco sini. Lompat dari sini.